Banyak kauntuangan bini palupo ko, Pak. Iya kan? A kauntuangannyo? Aden bini den, Pak, baranak nan kaduo sonsang anak ko. Kaki no lahia dulu, kapalo no tasangkuik. Ndak tangguang sakiknyo. Ristardi masuak ka dalam, yo, ibu sakik bana, ditelepon ambulan ka dikirim ka Padang, ndak bisa doh lai. Mudah-mudahan salamaik jo ibu, salamaik jo anak nan kalua. Basigayuik nyo ka bahu ambo ko. Maafkan den yo Da, sakik bana baranak sonsang. Lah 10 minik di lua, Pak Irwansyah. Alun jo manangih anak ko lai. Mangko-mangko no di Medan. Baru kalua tangih no saketek. Kini ndak tangguang gadang badan anak tu, lah 42 umua. Iya kan? Ndak tangguang sakik no jo ibu doh, baranak kamba, baranak sonsang tu. 2 tahun sudah tu, lah lupo baranak lai je lai. Ha. 2 tahun sudah tu, lupo lo baranak lai je lai. Sampai anak ni, dek palupo bini awak ko, Pak. Iya kan? Bisa sabaleh kan nyo baranak. Iya kan? Atau ko jan bangih-bangih, kinyo ndak. Lai tadanga dek Apak tu.